Okay, donatum Kardam Garbinglo and welcome to my YouTube channel Jenu Vlogs. So donatum pini bangke title lang samay na tum chini poni po pini bangke nili giveaway contest ke hai atuma mens name than ponik po same than theyang ko kijut sinal tum chini ponik po ta nili ke cheng si abangke lapu hello kaddo kabe Jenu family fan 587 na comment kaddo kabe fan nili ningsing sampig lo kaddo kabe fan Jenu family do anam fan ni ningsing sampigan lo lalu tama comment along ano tina comments tame nili lang pon lab lo and ningsing sampigan lo Jenu family nangli tum comment pen hedi nili fan ano se mane ningang parung thulo dono tum lasi laso giveaway bang ke main reason ke 60k subscriber ke le padono tum lalo lasi nili 60k ke le apot se laso giveaway contest onik lalo laso 100k subscriber ke le fan nili pa interesting pingani pu dono tum lasi da 60k subscriber ke fan giveaway pipon lo lapen ke next non 65k subscriber same le da padono tum holdak same ako giveaway piponji lapen ke ako 70, 75, 80, 85, 90 ako 95 lah depen 100k 1 lakh subscriber jo lasi pa interesting pigi po yan lalo lasi doon na tum giveaway ke next nagali thui ke 65k subscriber hot lasud bangge giveaway bang prek chat po doon na tum lasi kaddo ka be Jenu family fan ningsing sampek athe nalai tum comment hedi mane ning ekdom mane express exadelo dono tum nalai tum la ananga ching hon pot Jenu family lasi nili anutin hansame ali athene kipu pon 5 days angbong ne promise ateng pen 5 days angbong mesine result bi pu tapi ni 5 days ke chok lo la pen 5 days chok pen pulote nili bang thom phansi pipon chodi pu la pen ke ne ka do ga phan isi lampu i bang ke lo hen lo laki si akhela chot dono tum lasi ning chepoi igri athe next dolang 65k subscriber hola sot bang ke aphai paung chat po lasi dono tum anut along anutin phan same nili pupon page comment junupik lason phan kali dono tum sta kangwai pon puya jo lalo nili kaddo gawe aphan taining sing sampik nangli tuma comment hedi jume pingan lo dono tum ning pang tang pingan lo lapen ke 1 lakh subscriber pale phan nili un an bori ponik po lapen ke kemang do je karbi vlogs ke claim pen 100k le unjima lasi nili kado gawe Jenu family fan stame lalo kado gawe fan nangli tom fan stame isi motivational lo lasi claim ne ki claim long bangke la ke up down do vek po nili stame chichini lo lasi un an ke hedi claim rat no po dono tum lalo claim rat non lapen ke success tame longpon po atowar longpon bompo klempon pede chini nelomati achara kama son long tame laldi lasi klempon reno lapen ke isima sige success ji je klempon reno donotum arnisiners arnisike success vek je donotum lalo lasi neli kai kes tame puerlo never give up kalima kalang donotum lasi pini bang ke giveaway result pipon po lapen ke kado ko be 587 na comment pan samay ning sing sam piglo Jenu family tuman phan lapen de don tum kado gawe ning chipa biri lapen ke 65 ke bang ke nilia phai paong chat bo lapen ke interesting pingan di don tum la 100k ke le bang hedi la sinili mo 100k ke le hot bang ke la special vlogs po Jenu family do tum ansame ko an ma ke Wang bang igno dono tum 100k ke le hot pakai cake ing thanji lalo lasi nili non bang ke nali tom kang hon here jume pen la pen nili ka cepaduk la pen nali tom nang supported pen pini an ke 62k subscriber le pon iglo la pen ke 65 same le da po 65 ke le lobrote giveaway pangcheng pon pit po giveaway men than pon ipo dak screen long lang pon ignon kecheng si bang ke share turi to ha ako second bang ke kiri official la pen ke number third bang ke sarkim timu lasi alang litum se laso giveaway ke hai pon iglo la pen dono tum kado kawe la bang ke si khela chor lasi ning chapao igri
lapen ke donatum nanglitum 65k subscribers tame ako giveaway pipon la donatum lasi 100k le abang ke nili pa interesting pigi pu lalo donatum lasi night labang ke pa interesting pig na lasi non 60k ke le giveaway ke hai tum amen than ponik elo lasi nanglitum ke claim naing bang ke cheng si ke nanglitum nili Instagram long ladak lang ignon Instagram long Ginu vlogs pu ladak nanglitum a contact number lapen address nang pignon lapen ke nili nang contact ipo lapen men tu si nili ke bang ima lasut tangan tumpan nang birta ikpo lasi donatum Instagram nong le nang text ignon Genu vlogs po nili halada naing hong ingdik po lapen ke kadoga besitame Genu family do anaphan nicing sampiglo lapen ke never give up Genu family lasi next ani le chetong thunang lapen ke hai abang phitum Instagram nong le nang text non Genu vlogs po lasi hala dak le contact number lapen ke nang litum address nang than pachini ignon lapen ke nili wang dak po donatum tante next ani le chetong thuna and never give up in your life